Thangthang niphai 23 arni West Karbi Anglong Dongkamukam Karbi Hemtun along longri 12 Sar Habe Amei atum pen pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei kangni pon along longri 12 Sar Habe Amei along kaningje pon lake kedamtang Langmepi Engleng arong Sarmen Engleng ahem sining recho se karkli pon along MAC Pawan Kumar kachetongdun pen hor kangle dam ahut keng-op kacheprok pledet pen hor kangle dam aputhaksi labangso pherangke amei ingni pon. Ikhi adat do pu amat ining hang aling ta choklo pu kali. Aron atangte aron, laso ateng pensi klem nangji. Kopi aphansi aron kebi chotlo? Pawan Kumar Roy komatlo? Pawan Kumar Roy komat amonitlo? Inut Kopili constituency MAC mate Team Karbi Anglong a-member set le kopi apotsi Karbi aron mate chojun ase karkli pon along kurusar atum aphan mate Karbi recho Habe Pinpo atum aphan kopi apotsi manpeng pipon thekthedetlo? Pawan Kumar Roy inut Karbi Anglong Autonomous Council MAC a-ot dolo ma? Kopi apotsi kedamtang arni Langmepi Engleng arong Sarmen Engleng ahem sining recho ase karkli pon ahut Kopili a-MAC Pawan Kumar Roy aphan chojun ase karkli pon along keng-op cheprok plepin pen horbong pangle dam longdet. Lake Karbi anim rokom mate Karbi ajutang aphan nanglangrok asonsi nangmandetlo mate Karbi akhei aphan nanglangrok ason. MAC Pawan Kumar Roy Karbi aron nangkarkanpi mate Karbi anim rokom aphan kelangrok ke isi ningduk meme alam dino. Isi bisar alam, iliso Karbi atum ke sining recho ase mate chojun ase karkli along ke ining ingthir-et pensi chongduk chuardom dun nangji. Puvoiphit sitame Pawan Kumar abang Habe akungtiri mate Habe ahamren along akeng-op cheprok plepin pensi horbong kangle dam ke chokche pik hangjang. Lapen labangso aputhak non nini nithom angbong Habe atum athengno diya chohangvek nangji. Jongsi MAC Pawan Kumar Roy Habe atum aphan diya nangchohanghe pulo tangte Karbi customary law aron pen sitame ingsai ponvek nangpo pusi longri 12 Sar Habe Amei akongchunbang Mensing Teron pen pherangke athengno ningje pon. Dongkamukam pen Dikanto Terang, Karbi Daily News. Karbi aron, Karbi nelitum longri 12 Sar Habe Amei ahin pen atum an pen kachephan nangkok mate kachingvai nangkok alam thek-et lapu henlo. Cheparai pondetlo. Nelitum Kheroni angkang Nokbari alongri along Langmepi Engleng arong Sri Sarmen Engleng ahem sining recho kachethok kachijir kardom arni Kopili ahomosti mate MAC Pawan Kumar alangli so sining recho karkli kaphejo along alangli kedun Habe Hamren along kedam alangli pirthe mate Karbi akhei aphan matha thepin, manpeng chininepin asonsi nelitum media atum mate pachethang atum along nelitum theklonglo. Lasi laso aputhak alangliphan nelitum longri 12 Sar Habe Amei ahin penta labangso alam alun mate alang kechokche alam akam abang nelitum along non nini nithom angbong chevang nangji pusi nelitum chingvai chepathik ponlo. Alangli methang mate alangli jirpo jirpi atum ta lason keheno mate kertang pusita thanpo mene mate thanthepo mene labang nelitum pa-an ke chinidamdedetlo. Sita alangli pa-an arni keding an ke inut bak arong asar along mate inut bak ahabi along ne asapso chokche chotlo mate ne chininedetlo pu laso alam abang alangli chokubir dam nangji mate map chohang dam nangji apotlo. Sita non anta alangli rong asar along ta damde, habe atum along ta damde, laso kedamdedet ajoinesi nelitum pini chingvai chingsai alam isonson ni cheparai pon nangkoklo. Jongsi nelitum la angbong la chingvaidet aphi, pachinidet aphi, alangli la ni ba nithom angbong vangve putanglote, nelitum Karbi aron, Karbi customary law ke-ot atum an pen puthot sodak pen alangphan kangsai ponji aphansi nelitum cheparai pondetlo. Kardom.